Igama lam ndinguAnele Nkonyeni, ndihlala eMdantsane. Ndize apha ngokuzobulela ucebo lethu kwinto ayenzele yona mna nefemeli yam ngelo xesha utata ebeswelekile. Ucebo lethu sincede kakhulu kuba yonke into ebisenzeka ebenathi okokoko siqale ukumfowunela ucebo lethu. Uye wasinceda nangento efana ne-airtime ye-R250 yokuba sifowunele ifemeli yethu ekude, sifowunele kunye nabantu ke ngoku ukuarenja umngcwabo. Kuyo yonke loo nto leyo kwiintsuku ezimbalwana nje uye wafika usisi wasecebo lethu esiphathele izinto ezifana ne-decoration apha endlini. Intente, izitulo, namacephe, imbiza, i-gas stove, yonke nje umntu into angayinida xa engcwabayo. Emveni koko usisi usithathile sahamba saya ecaweni wasibuza ikhala esifuna udekhorethelwa ngayo. Ikhala leyo sayikhetha, badekhoreyitha kakuhle kakhulu. Ngelo xesha adekhoreyithayo phofu yena bakhona enye itimu engapha e-graveyard, nayo itimu yabe ibhizi phaya ibeka into ezifana neentente, izitulo kunye nee-umbrella nje. Bekukuhle kakhulu ngexesha singcwaba utata, sasonwabe kakhulu. Nyhani mna ndiyavuma uba inene sizophumla icebo lethu. Sophumula icebo lethu.